COVID-19 Social Relief of Distress Grant of an amount of 350 Rand a month for the next 6 months will be paid to individuals who are currently unemployed and who do not receive any other form of social grant or UIF payment. uMongameli Cyril Ramaphosa waye wabanika ithemba abemibeli abachatshazelwe kanobomi inkqubo yokumiswa ngxi kwentshukumo. Esi sibonelelo se-350 sabhengezwa ngo-April kwilinge lokuncedisa abo badingayo ngeli xesha lokumiswa ngxi kwentshukumo. Kodwa nangona sekuphele iinyanga ezimbini baninzi abantu bangekasifumane esi sibonelelo. I think this is unfair. It's not a lot of money, so I don't know why they keep everyone's applications pending. But trust me, 350 Rand can make a difference in someone's life. It's been 2 months manje ngi-applyile angakayitholi. Ngi-apply via WhatsApp. So angakatholi ne-respond ephuma bona. ISASSA ithi bangaphaya kwesiqingatha abo bafake izicelo zabo zokufumana esi sibonelelo abaseyifumene le mali, kodwa le arhente iyavuma ukuba kusekho amagingxi-gingxi. We can confirm that there were about 6.9 million people who made the application, but only 3.2 were approved so far. And the reason is that once you get an application from members of the public, we therefore bounce it with other government departments. In this case, we can say, for an example, an ID verification, we can bounce it with the Department of Home Affairs. We also check with UIF, we also check with SARS and so on. And in that process, we find that some people appear on those particular database. Nanjengoko ayevulwa amashishini kwaye nemiqathango inyenyiswa, uninzi alusenathemba lokuba luyawuze lusifumane esi sibonelelo.